Mayong adlaw mga ka-NYGC. Madamo gid ga salamat sa inyo nga pagpamati sa amon mga audio drama. Sa tanan nga mga blind massage sa aton ASFM family. Sa naga-share sang amon nga channel, sa tanan namon nga mga subscribers, salamat sa inyo pagsuporta sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Ang nagapalangga sa imo. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Istorya sang kabuhi, istorya sang pamilya, istorya sang paghigugma. Isaysay kay Kuya He. Programa nga magapamati sang inyo problema. Isaysay kay Kuya He. Programa nga magapamati man sa mga matahong nga musika, kag pwede pa kamo makapanamyaw sang inyo pamilya kag kabarkada. Isaysay kay Kuya He. Magapabati man sang drama nga napunan sang inspirasyon, nga makuhaan sang pagtulunan kag leksyon. Isaysay kay Kuya He. Dirigid lamang sa inyo paborito nga istasyon, 106.9 ASFM Community Radio. Basta ASFM, Aton ini. Ayos, okay, kuha na ta. Standby na ta palihog mga ka-IS. Kayari na ang aton nga drama mga kabiyanan. Yari na ang aton drama nga aton ginatiguruhan. Textmate. Diri sa aton palatuntunan, isaysay kay Kuya Hill. Daw kami ingawgit sang kabuhi ko bala mo. Mangita ko bala textmate bala. Total. Uso pa man yung keypad niya cellphone Bahala na yung mga touchscreen kita hindi nakbalo mo. Mangita ko bala textmate bala. Bisan uso na to lang Facebook. Pero kabudlay Dali lang ko sa textmate bala. Mangita ko. Ari ay, mangwan-wan ko di number Ari na. May nag-reply gid. Good morning. Sinone palihog. Wow! Unam namin niya. Ako si Ariel. Boy, ikaw, girl ka ba? Pwede ta ka bala ma-textmate? Abaw! Oy, ging! Pagiging nag-reply gid siya balaya ging niya. Ging. Ato at ging nag-reply gid siya. Saling niya, siya ko na si Ariel. Kagisa siya ka boy. Ikaw iya. Girl ka bala ko, no? Kaga. Dason ging. Gusto niya ko na bala magkige-textmate sa imo. Tiging, anong imoon ko? Kwan reply ka. Nga hoo. Ha? Ayos? Sige, ging. Ako bahala, ging. Idikta lang, ging. Kay ako bahala. Ba, ging. Dugay-dugay naman ang text mitanay na mo ni Jessa ba? Pero samtang naga-text met ako sa iya. Samtang nagapadala ako sang mensahe sa iya. Daw ka mag-anggid ang buot ko sa iya. Nano naman?
luyag na ni Guro ay. Pero, testingan ko pangaluyag sa iya. Batuno niya ayhan ako kung mabalaan niya nga hawalan ko tricycle driver. Ay, hindi lang anay ah. Hindi lang anay. Sa kadugay nga nagatext na kami ni Ariel. Daw na matamat man hulog ang buot ko sa iya. O galing kabudlay sa sitwasyon ko. Amo nang ginakulbaan ko sa unay. Kung maabot ang panahon nga maluyag ako sa lalaki, mapilitan gid ako maghambal nga isa ako kabulag. Kabudlay sa sitwasyon ko. Nahadlok ako nga mahibalaan ni Ariel nga hindi ako kakita. Ano, Ging? Oo, Ging. Untatan ko ng pag-textmate kay Ariel. Nga Nahulog ng buot ko sa iya. Ate Mayo, nahulog ng buot mo sa iya. Buot sing ganoon, naluyag ka na. Nakabatsyag ka na sa gugma, di ba la? Pero Ging, hindi ako makakita. Ha? Ay, oo, no. Pero, hindi magkabalaka, Geng. Geng, kung tuod siya naluyag sa imo, isugid tang hindi kakakita. Ging, Oo. Di rata matakwas. Kun, tuod din bala nabatyagan niya sa imo. Ha? Kung may nagapamati isubong sa imo kasaysayan, Geng, mabala na nila kung inang lalaki seryoso sa imo. Kung hindi ka mabaton, hindi ka kakita, pues, dirat na mabalaan. Nga taphawang niya gugma sa imo, Ging. Ti ano, ready ka no? ba, Ging. Doktor! Dok! Be, oy, mister, ano nga ton? Kwan, Dok? Pa-check up ko tani. Be, mapacheck up ka. Dugay-dugay matakdan ko sa ubaw mo, pati ako ginaubaw. Ano pa-check up mo? Ikaw? Hindi, Dok Ang ubo ko makuha lang ni. Kwan, Dok, pa-check up ko taning anak ko. Be, anong anak mo? Hindi ka kita, Dok. Abi, Dok, check up pa, be, basi palang kon may tsansa pa. Be, mister. Mister, suno sa akon pag-check up sa mata sa anak mo. May tsansa pa nga makakita ang bata mo. Ha? Uy, tuod ka, Dok? Oo, mister. Pero, nagakinanglan ang bata mo sang donor. Ba, doktor? Di, Dok. Wala man kami kwartay gasto. Hindi ka magkabalaka, mister. Tungod nalaway ako sa inyo kay pigado ka mo. Akong sabat sa operasyon. Pero, mangita lang ka mo sang tao nga may idonor nga mata. Ba! Sinuwayhan nga tao do ka madonor sang mata sang anak ko, Dok? Mo nang way ko kabalo, mister.
Ako bayad sa operasyon kung may aragin man. Sige, mister, ha? Dira na ka mo. Ba! Dok! Ging? O, wala na kityan saging. Ba, hindi uwi. May tsansa ba laging? Di ba lang ambal sa doktor nga, basta may madonor sa imong mata, makakita ka. Sinamanayan ng madonor sa akon, ging. Pinsara bala. Kanadunit nilang ilang mata sa akon, di naman sila kakita. Pa? Oo, ano? Ay. O, kamusta na ka mo ni Ariel? Wala na ako nag-text sa iya, ging. Nanawgid ka nga hindi ka kakita? O, wala. Ano? Tagbalay! May tao da? Ba, ging, may na nagbalay. Tagbalay! Basi may tao da, sabat man liogay. Abrahe, ging. Sige, ging, abrihan ko. Oy, ano nga, Twin? Mayong aga. Amo na yung balay ni Jessa? Ha? Sino palihon? Si Ariel. Ba? Hindi. Patay. Hala, nagkadto di si Ariel. Papa, dali lang bala ka daw. Ayun bata, doon nagkasala-sala ko. Ari bangko. Magpungko ka. Magpungko ha. Dali lang gid. Sige. Mapungko ako. Salamat gid ha. Bah, sinuwahan ang bisita namo na. Ging! Ging, kasala-sala ka. Ayo, dapat niya sa masalagid ko. Hayang bota. Damagisi ang akon nga dilargos ang dalagan. Ging! Hala ka! Ging, nga Si Ariel, Ari diri. Ging, Oo, kiga saluyag mo kag sa hindi, Ging. Mabuking kagid. Ang magaling ni balay nila ni Jessa. Mahikay na mangkot ako dala sa gwa. Kilala gali nila. Makibuti na siya karon nga nakalabot ako dala sa ila balay. Wala siya bigay reply sa mga text ko eh. Sige lang. Mahulat-ulat pagid ako. Ariel. Ba? May nagbugnos ang ngalan ko? Ba? Kagwapo ng pagkababae na. Nagatindog sa likod ko? Hi! Mayong aga. Mayong aga. Ako si Ariel. Nagkanta ako dari sa ila ni Jessa. Ako si Jessa. Ha? Kagwapa sa imo ah. Ikaw si Jessa? Ba? Ginaduhol kong kamot ko pero wala yung ginakuha. Pwede ako pangamusta sa imo? Aring kamot ko. Daw Wow, Jessa, salamat kay nagkakadto ako dari sa inyo. Bulag ako, Ariel. Jessa? Oo. Bulag ako. Hindi kita bagay.
Jessa, kakwan. Bisan bulag ka. Handa ako makigunong sa imo. Handa ako magpalangga sa imo bisan bulag ka, Jessa. Ariel, bulag ako. Kag hindi kita bagay. Kaya maglakat ka na. Jessa, Lakat na! Jessa, Sugod subong. Pabayin na ako. Lakat na! Jessa. Palangga ko na si Ariel. O galing, hindi ako makakita. Palangga ko na ang lalaki niya mo nagtudlo sa akon. Kung ano ginatawag nga paghigugma. Day! Day, Jessa! Day! Nasalapayan kong kaliros ang dalagan ko. Day! Tay? May balita ako sa imo, Day. Day! May tawo nga nagdulit sa imong mata! Ano? Oh, hinay-hinay lang bebe. Kay hukson ko lang bindahi sa isa mo kamata Nan! Baw! Doktor! Doktor! Relax na kang isa pagid. Hukson ko no lang ni tanan. Relax Nan, hinay-hinaya pagmuklat ang duwa mo kamata. Aber! Doktor! Makakita na ako! Makakita na ako! Bauday! Makakita ka na, Jessa! Baw, salamat! Salamat! Dok, sino nagdonate sa akong mga mata? Wala siya nagpakilala, Day. Hindi siya gusto niya pangilalahon. Basta lang, handa na siya magbuling sa imo. Sige na, kung ano gid man, pabala lang ako, ha? Doktor! Halaging, nagdugang na ginakagwapa mo, Ging! Baka kita ka na, Ging! Ambaw, Ging, ano, Ging? i-text sabi si Ariel. Kung handa siya magpakikita sa akon. Sige, Ging. Ako bahala, Ging. I-text ko si Ariel. Dari nga lugar ang hambal ni Jessa sa ako na makita na kami. Handa na ako. Handa na akong magpakikita sa palangga ko. Jessa. Palangga ko hindi ikaw, Jessa. Palangga ko hindi ikaw. Ara na. Ariel, ikaw balay na. Ho. Ako ini. Ikaw si Jessa? Ato ba nga ako? Para makita mo ako. Ha? Ikikikwan. Ato ba nga ako, Ariel? Sige. Ato bangon ko ikaw. Ba? Ariel? Jessa? Nga. Hindi ka man gali makakita? Ha?
Nagpaumpira ako para makita ko ikaw. Pero hindi ka man gali makakita. Hindi ako mamana sang bulag, Ariel. Jessa? Kakakuan? Jessa? Dala ka na. Jessa! Jessa, dahil hindi ko pagbayahin, ay! Jessa! Jessa! Ging. Ging. May balita ako sa imo, pero hindi ka magpahinali, ha? Ano yun na? Parte kay Ariel. Ano si Ariel? Napatay na si Ariel, Ging. Ano? Oo, Ging. Nadumduman mo. Nadumduman mo, Ging, sa nagkita na ikaw mga duwa. Ginbayaan mo siya. Ginlagas ka niya, bisan di siya makakita. Nabungkuhan siya, Ging. Patay, Gid. Ano, Ging? Ging? Makaluluhay man si Ariel. Ging, pero may sulat. May sulat ang papa niya ginatag sa akon, Ging. Basahon ko, Ging, ha? Magpamati ko, ha? Basahon ko para sa imo. Sige, Ging. Jessa, walang gagawin ikaw. Pagkakita ko sa imo, grabe ang pagigugma ko sa imo, Jessa. Ang pagpalangga ko, nadugangan sa kaluoy. Gani naman mangkot ako kung may tsansa ka pa makakita. Nahibaluan ko nga may tsansa pa ako na i-donate ang mga mata sa parehas mo man nga tao. Wala ko na pang dua-dua. Bisan pa man, nga hindi magsugot ang pamilya ko, pero ako gid mismo ang namili. Nga i-donate ko nga akong mata sa iyo mo. Palangga ko ikaw, Jessa. Tubtub sa akong kamatayon pagkadalon ko nga akong pagigugma sa imo. Ang katapusan ko lang ay bilin sa imo among palihon. Halong iyang akong mga mata. I love you, Jessa. Ging, kasubo, no? Ging. Kadako sa sala ko, Ging. Kadako sa sala ko kay Ariel. Kadako, Ging. Jessa. Mga kabyanan, diri nagdako ang drama nga mong tiguluhan. Takes Me. Diri sa aton palatuntunan, isaysay kay Kuya Hil. Ini nga kasaysayan nagapamatuod gid lang. Nga basta ikaw nagahigugma, himuon mo ang tanan.
para mapamatud-an mo lang sa isa ka tao kung ano siya kaimportansya, ano siya kaimportante, kag ano mo siya kapalangga, kag ano mo siya nga ginhigugma. Ang kasaysayan ni Ariel nagapamatuod niyang tanan himuon para malipay lang ang iyang pinalangga sa iyang kabuhi. Gani mga kabyanan, kita ay makahimo sa nga musini para mapamatud-an tagid lang kung ano naton kapalangga ang aton ginahigugma. Inatanan naton tukibon sa aton nabatian nga kasaysayan. Production sa 106.9 ESFM Community Radio. Ako naman si Kuya Hil. Madamagin niya salamat.